Ndi nthawi ya nkhani msabatayi, nthawi yomwe timakupatsirani zina mwa nkhani zazikulu zomwe tinali nazo makamaka mkati mwa sabata. Muli ndine Happy Mzembe. Zina mwa zomwe tili nazo: bungwe loyendetsa chisankho za MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Unduna ona za ulimi watiposa chedwapo kukhazikitsa mgwirizano ndi kampani zomwe zipereke fetereza wa ndondomeko ya IIP ya chaka chino. Bwalo lalikulu lidzagamula pa 6 August ngati lipitirira kapenayi kumva mlandu omwe chipani cha MCP akuchidzudzula poletsa anthu ena kupikisana pa mipando. Ndipo chipani cha PDP chichititsa msonkhano waukulu ndi kusankha adindo pa September 13 ndi 14 ku Blantyre. Tiyeni tikhale limodzi. Tiyambe ndi nkhani yoti bungwe loyendetsa zisankho mdziko lino la MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha president ndi aphungu mu 2025 ndipo lapempha kuti onse okhudzidwa ayesetse kuthandizira kuti chisankhocho chidzakhale chabata kufikira nthawi yoponya voti mu Septembala. Chisankhochi achikhazikitsa pamutu wakuti kutukula utsogoleri okomera onse kudzera mchisankho. Okhudzidwa ochuluka anafika kumwambo ku Lilongwe ndipo mwawa munali oyimira zipani za ndale, amaufulu anthu achitetezo, azipembedzo, nyumba zofalitsa nkhani ndi akazembe. John Paul Kayuni anatipatsira ripoti. Pokhazikitsa ndondomeko ya chisankho chapatatu cha mu 2025, wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Mtalimanja watsindika kufunika kuti aliyense azikhala ndi uthenga woyenera wa chisankho kuti zotsatira zake zikhale zovomerezeka ndi aliyense. Mtalimanja ati bungwe lawo liyesetsa kuti aliyense akupeza uthenga woyenera wa chisankho ndipo apempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize pa ntchito yophunzitsa anthu. Wapampando wa bungwe la MEC walimbikitsa anthu onse kuti nthawi ikakwana akalembetse kuti adzathe kuponya voti. Kutsindikira chisankhochi unali kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti tsopano tayamba kusunthira ku chisankho chapatatu chachikulu cha 2025 ndipo tayamba kukonzekera kuteko ndikudziwitsa Malawi kuti aliyense azitha kutsatira kuti chikuchitika ndi chani komanso kutengapo gawo ndi mbali. Chofunikira kwambiri panopa timafuna kuti aliyense amene ali eligible kuti akavote akalembetse chifukwa kaundula wa voti tikupanga watsopano sitikugwiritsa ntchito wa 2019. Poyankhula ndi Zodiac, mkulu wa bungwe la mgwirizano wa maiko onse UN Rebecca Adadonto watsindika kufunika kuti mbali zonse zokhudzidwa zimvetsetse ndondomeko za chisankho. Iwo ati bungwe lawo lipitiriza kupereka upangiri wa chisankho kuti zotsatira zake zizakomere aliyense. Kazembe wa dziko la Britain Fiona Rich nawo ati dziko lawo lithandiza pa ntchito za chisankho. Alingalireni Mihowa wati pofunika kulimbikitsa amayi kuti atenge gawo pandale. Kupanga lonchi ya chisankho chimene chichithandiza kuti anthu adziwe kufunikira kwa ufulu wawo ukasankha atsogoleri awo, monga momwe mfundo ya chisankho chimene chanenera chonena kuti tigwiritse ntchito voti yathu kulimbikitsa demokrasi yathu. Ndiye ife tikulimbikitsa azimayi, achinyamata ndi anthu aulumali ifeyo kuti demokrasi ya ku Malawi singakhale kuti ndi demokrasi yokhwima ngati kungokondera mbali imodzi kapena ngati azibambuka kutenga mbali. Kutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya chisankho, bungwe la MEC lati kuyambira mu Septemba mpaka Disemba lidzakhala likuchita kalembera wa anthu omwe akufuna kudzaponya voti, ndipo bungweli lati lidzalengeza ndalama zomwe anthu omwe akufuna kupikisana pa mipando yosiyanasiyana akuyenera kulipira mwezi wa Novemba. Kampeni ya chisankho cha 2025 iyamba pa 15 June ndipo idzatha pa 14 Septemba, ndipo kutsatira tsiku la 16 Septemba 2025 loponya voti, anthu adzayembekezera kuti adziwe mtsogoleri wawo pozafika pa 24 Septemba 2025. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Nduna yoona zokopa alendo Avera Kamtukule msabatayi yachoka mchipani cha UTM ndi kulowa MCP. Akamtukule atuluka UTM patapita masiku akuluakulu a chipanicho atalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa chipani wa tonse. Iwo akufuna thandizo mokwanira President Lazarus Chakwera kupitiriza kulamulira dziko lino zaka zina zisanu. John Paul Kayuni walemba ripoti. Kunali chisangalalo kulikulu la chipani cha Malawi Congress MCP ku Lilongwe lachitatu, komwe chipani ichi chimalandira Avera Kamtukule kuchoka ku chipani cha UTM. Poyankhula ndi Zodiac, Akamtukule
omwe ndi nduna yoona zokopa alendo ati atsanzika kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM kuti akupita ku MCP. Amene ndi state vice president komanso nda president a UTM ndipo ndinakambirana nawo kwawo zoti bwana ine ndapanga chisankho chachonchi ndipo ndikhoza kusimikizana kuti anandipasa madalitso awo kuti ndikupanga release upite. Mwina UTM kuli a secretary general kumene kwa Patricia Kaliati ndi mayi nzanu mwakhalirapo limodzi nduna ya boma mwakhala mukuchitira zinthu limodzi amene onso mwayankhulanapo nawo? Ayi, amene sindinayankhulane nawo. Mlembi wa MCP Ezin Howamkaka wati kubwera kwa akantukule ku MCP ndi chizindikiro kuti anthu ali ndi chikhulupiriro mu chipani chawo. Mtsogoleri wa UTM Michael Usi ndi mlembi wamkulu wa UTM Patricia Kaliati sanayankhulepo kaye pa nkhaniyi, koma katswiri pa nkhani za ndale Victor Chipofya walangiza chipani cha UTM kuti chikonze zinthu posafuna kuthamangitsa anthu. Kuti aonetsetse kunena kuti masomphenya omwe anasiyira mtsogoleri wawo Saulos Claus Chilima asatayike chifukwa cha kusemphana kwawo, pakhale utsogoleri okuti umange osati upasule. Kumayambiriro a mwezi uno, komiti ya akuluakulu ku UTM Central Executive Committee motsogozedwa ndi Kaliati inalengeza kuti chipani ichi chatuluka mu mgwirizano watonse, ndipo posachedwapa mtsogoleri wa UTM Usi ndi mlembi wamkulu Kaliati akhala kutsogolera magulu awiri osiyana kuchitanso zinthu zosiyana. Ndine John Paul Kayuni malo mwa Zodiac. Unduna ona za ulimi wati posachedwa upereka makontrakti kwa kampani zomwe ziperekere fetereza wa mundondomeko ya AIP, ndipo undunawo udziwitsa anthu posachedwa za nthawi yomwe programu ya chaka chino iyambe. Pomwe amayankhula pa zokambirana za unduna ona za ulimi ndi mabungwe omwe si aboma zokhudza AIP ndi ntchito yolimbikitsa minda ikuluikulu mega farms, nduna kundunawo Sam Kawale yati boma lapeza kale omwe agwire ntchitoyi komanso undunawo wakayendera katundu wawo kotsiriza. Innocent Kumchedwa ali ndi ripoti. Nduna yona za ulimi Sam Kawale yati undunawo wachita kale zofunika zambiri kuti ndondomeko ya AIP ya chaka chino iyambe. Pakadali pano undunawo wati wakayendera kale kampani zomwe zikhoza kulandira ntchito yoperekera fetereza. Chinthu china chofunika chomwe ndunayi yafotokoza ndi chakuti chaka chino pali kusintha kwa anthu omwe boma liwafikire ndi ndondomekoyi. Mwachitsanzo, mu ndondomeko ya chaka chino boma lachosa alimi omwe ndi okalamba, olumala ndipo alimi otere apita pa ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ndiye pa nkhani yokhuzana ndi kasinthidwe kakagwiridwe ntchito mu chizungu timati ma reform, tafotokozera kuti tili ndi program imene tili kupanga kalembera wa dziko lonse muno Malawi kufufuza alimi enieni kuti ndi ati. Tikufuna tichotse anthu amene ali okalamba kapena olumala koma kulumala kwake kuti sangathe kulima, amene wawa apite ku mtukula pa khomo, social cash transfer, asalandire fetereza chifukwa akagulitsa ndese akagwiritsa ntchito bwinobwino. Gulu lachiwiri ndi anthu amene alibe ulumali wina uliwonse, amphamvu zawo koma alibe minda, tikuwachotsanso pa program imeneyi, amene azikagwira ntchito akapeze ndalama akapeze chakudya, public works. Ndiye tikhala ndi gulu linali la anthu amene ali alimi akhala pa program ya subsidy AIP. Mkulu wa bungwe la Oxfam mdziko lino Alingalireni Mihowa wati ndi okondwa ndi zomwe boma lawafotokozera zokhudza AIP. Ifeyo tinali ndi dandaulo kunena kuti anthu ambiri sakudziwa zimene aboma akuchita posintha programu imeneyi. Ambiri mukudziwa kuti programu iyi inayamba startup aki, kenako inadzabwera FCP, kenako inadzabwera Philip, kenako inadzabwera kuchani ku AIP kunoko. Ndiye ambiri amanena kuti koma programu imeneyi tikatitionetsetse sikutenga chuma chambiri cha boma. Ndiye tinakhati kwamva nduna akumafotokoza kuti yayi kusintha, ndefe tinapanga mkumano umenewu kuti anduna afotokozere mabungwe amene asale aboma kuti kodi kwazasintha motani. Ndefe tikati tione tasangalala ndi zimene a minister atiuza chifukwa one anena nkhani ya targeting, anena kuti ngakhale ikupanga target ibe anthu ena koma ayesetsa kuti anthu amene sangathe kugwira ntchito ngati anthu akuluakulu, anthu okalamba kapena mwina anthu amene ali ndi ulumali umene umapangitsa kuti asakhale ndi mwayi wokhala ndi mphamvu zokalima, amene otenta achotse tayike pa nkhani jamati ya social protection program mtukula pa khomo. Anthu amene ajamatha kulandira ndalama kuchokera ku Ministry of Gender kuwathandizira kuti apeze zosowa zawo. Miyezi yochepa ikudzayi alimi ayambapo zokonzekera zawo za ulimi wa chaka chino, ndipo malingaliro awo ndi akuti boma
apolisi ati ayamba kufufuza kuti azenge milandu anthu omwe akuganizira kuti anachititsa kuti dziko lino libetse 750 miliyoni kwacha yogulira fetereza ku kampani ya mdziko la United Kingdom ya Bakati Foods mchaka cha 2022. Mneneri wa nthambi ya Peter Kalaya wauza Zodiac dzulo kuti akatswiri akugwira ntchitoyi potsatira langizo la ofesi ya mkulu wa boma yozenga milandu ya DPP. Padakali pano wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Michael Kayatsa wayamikira nthambiyi poyamba kufufuzaku chifukwa nkhaniyi yakhalitsa. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linabetsa ndalama yokwana 750 miliyoni kwacha zogulira fetereza wa zipangizo za ulimi zotsika mtengo ku kampani yogulitsa nyama ya dziko la United Kingdom, koma ndalamayi anayibweza chaka chatha. Mneneri wa nthambi ya polisi mdziko lino Peter Kalaya wati kafukufuku okhudza kutsekulira milandu anthu omwe anatenga gawo pa izi wayamba tsopano. Ndizoona kuti ifeyo tinawuzidwa kuti tiyambe kufufuza nkhani imeneyi, ma elements amene ndokhudzana ndi milandu pa nkhani imeneja, ndipo ngati kuti tinapanga comply, tinapanga institute team ya investigators imene ikufufuza nkhani imeneyi, ndipo kafukufuku ameneyu akadzatha Amalawi adzadziwa zotsatira zake, koma ndithu tikuyifufuza. Pakadali pano wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Michael Kayatsa wati ngakhale kafukufuku watenga nthawi kuti ayambe, akuganiza kuti chilungamo chidziwika pa nkhaniyi. Nkhani yabwino kumva kuti apolisi ayamba kafukufuku, ngakhale kuti kwa ifeyo ndi odabwa kuna kuti kafukufuku apita pano chifukwa nkhaniyi ndi ya 2022 papita zaka ziwiri. Timayembekezera kuti pofika pano munatemva kuti anthu ena ayamba kumangidwa komanso kuzengedwa mlandu, komabe tiwathokoza polisi kunena kuti ayamba kafukufuku ameneyo. Tili ndi chiyembekezo kuti isatenga nthawi itali chifukwa Malawi akudikirira kuti aone chilungamo pa nkhani imeneyi. Nkhani yobetsa ndalama za feterezayo inakakamiza President Lazarus Chakwera kuchotsa yemwe anali nduna ya zaulimi pa nthawiyo Robin Lowe pamodzi ndi wachiwiri wawo Amadalitso Kambauwa Wirima. Malo mwa Zodiac kuntcheu ndine Blessings Kang'ombe. Anthu omwe anapuma pa ntchito mboma msabatayi apereka masiku 60 kuti boma likhalire wapatsa ndalama zawo za pension, ndipo kuti ngati silitero iwo adzachita mbindikiro osalekeza kulikulu la Lilongwe limodzi ndi manja awo. Wapampando wa gululi Aneli Nkhumba ndi Ben Mitochi omwe ndi ofalitsa nkhani awuzatula nkhani kuti adzatchulanso mayina anthu osogwira ntchito mboma omwe akhala kukolezera katangale mu ntchitoyi. Christopher Sande anatipatsa ripoti. Anthu omwe anapuma ntchito mboma akudandaula ndi kulephera kwa boma kuwapatsa ndalama zawo za pensioni. Anthuwa motsogozedwa ndi wapampando wawo Aneli Nkhumba ndi Ben Mitochi omwe ndi ofalitsa nkhani ati akhala kupita ku ofisi zosiyanasiyana kuphatikizapo ku nyumba ya malamulo ndi ena, koma palibe chachitika. Amitochi ati sangapitirire kudikira kulekerera pogwira ntchito komwe kuchitikaku popereka masiku 60 ku boma kuti likhalire wapatsa ndalama zawo zonse za pensioni, ndipo kuti ngati izi sizichitika adzachita mibindikiro yopitirira kulikulu la ofesi yona zachuma ku Lilongwe. Tikupempha boma kuti pa masiku 60 imeneli 2 months akhala talipira anthu onse amene ayenera kulipiridwa malinga ndi malamulo pa gratuity awo alandire. Komanso akonzenso ndalamayo chifukwa yatha mphamvu mmene nali 2021 inakakhala mphamvu. Ngati wena amalanda 5 million anapanga zinthu zazikulu zandikulanda 5 million yomweyo panopo. Andi chimene ndi chodziwika andichiona. Ndetufuna awerengerenso kuti aonjezere ndalama yonjezerayo chifukwa cha kutha mphamvu kwa ndalama yathu yakwacha. Iwo anaonjezera kuti adzatchulanso mayina a anthu onse ogwira ntchito mboma omwe akhala kukolezera katangale mu ntchitoyi. Nthambi yona zachuma sinalankhulepo pa madandaulowa, koma President Dr. Lazarus Chakwera adafotokozapo kuti boma lake lilipira anthuwa ndalama zawo. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sandi. Mukuonera nkhani msabatayi pano pa Zodiac, tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Kusintha kwa nyengo kwa South Africa la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulipe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya Fifad ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa.
musapite kutali. Ndizotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Umodzi tumuli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya fifade kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti muziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. There's no disappointment in heaven. Kodi mukulingalira zowamangira chiriza okondedwa malemu abale wanu? Kampani yanu ija yotsogola ya Tile Masters ili pano kukuthandizani. A Tile Masters amapanga ziliza za granite, za matiles komanso za terazo zolimba, zapamwamba komanso zokongola pa mtengo ochipa. A Tile Masters itu amakafika pena paliponse m'Malawi muno komanso lay-by amalola. Onetsani chikondi chanu komanso ulemu wanu omaliza kwa abale ndi anansi omwe anatisiya. Apezeni A Tile Masters lero kuti akakupangireni ziliza zamakono. Musabetse ndalama zanu kwa atambwali omwe angoti mbwe mtauniwa komanso pa social media. Tawayimbirani foni A Tile Masters lero. Telefone 0999 206 701 kapena 0880 974 949. Kapena apezeni pa tsamba la Facebook la Tile Masters Malawi. Our departed loved ones deserve honor. Let's honor them. Tile Masters, trusted since 2003. Sing glory around the white throne. takulandiraniso ndipo muli ndine Happy Mzembe. Pamene tikupitirira tionenso nkhani zathu zikuluzikulu msabatayi. Bungwe loyendetsa zisankho la MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Unduna ona zaulimi watiposa chedwa okhazikitsa mgwirizano ndi kampani zomwe ziperekere fetereza wa mndondomeko ya AIB ya chaka chino. Bwalo lalikulu lidzagamula pa 6 August ngati lipitirira kapena ayi kumva mlandu omwe chipani cha MCP akuchidzudzula poletsa anthu ena kupikisana pa mipando. Ndipo chipani cha PDP chichititsa msonkhano waukulu ndi kusankha adindo pa September 13 ndi 14 ku Blantyre. Tipitirire ndi nkhanizi. Oweruza milandu ku bwalo lalikulu a Howard Bemba wayika pa 6 August ngati tsiku lomwe adzapereke chigamulo pa zomwe mbali ya odandaula ndi odandaulidwa zapereka pa mlandu omwe chipani cha MCP akuchidzudzula kuti chikuletsa anthu ena kupikisana pa mipando ya akuluakulu a chipani. Popereka madandaulo awo akhumbo soko omwe akuyimira odandaula a Ed Banda anapempha bwaloli kuti makamaka bwaloli kulilongwe kuti lichotse ganizo la komiti yaikulu ya chipanichi NEC loti yekhayo yemwe wakhala mchipanichi kwa zaka zosachepera ziwiri komanso wakhalako pa maudindo mchipani ndiye yemwe akuyenera kukapikisana nawo ku convention. Franklin Mtambalika anatipatsira ripoti. Pazokambirana zomwe komiti yaikulu ya chipani cha MCP idachita pa 28 February 2024 idagwirizana kuti kuletsa anthu omwe sanakhalepo adindo komanso omwe sanakwanitse zaka ziwiri ali mchipanichi kupikisana maudindo a chipani. Malinga ndi loya odandaula pa mlanduwu akhumbo soko, ganizoli asaligwiritse ntchito chifukwa likusemphana ndi zomwe malamulo a chipani ndi oyendetsera zipani amanena. Zozona zokuti palibe kukayira unalose kuona kuti member Banda ndi member wa MCP aliyese akudziwa ndi member wa MCP including chipani for mbuyo mjagwitsa ko ntchito ngati monitor wapeka chitetezo ku chipani zikata zimene anabweretsa zimene akuti registerzo ndizochokera kulilongwa mpenu kosenso imene amayimira olemekezeka ankaka mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party amene amasunga zikalata zonse zokhudzana ndi chipani chimenechi ma records makaundula onse
ali m'manja mwawo. Koma loya yemwe akuyimira chipani cha MCP Abison Chitukula wati chipanichi chili ndi njira zothetsera mikangano zomwe odandaula sanatsatire ndipo apempha bwaloli kuti lithetse nkhaniyi. Mwazina achitukula ati odandaulawa Aedi Banda si membala wa MCP komanso kuti bwalo la milandu siloyenera kugamula milandu ya ndale. Ukamadandaula umafunika uonetse kuti zinthu zizokukhudza. Kumbali ya Aedi Banda tinaonetsa mkoti kuti si membala wa chipani and chipani chinatulutsa kaundula wa mamembala ake kuna thenje kumene wanena kuti amakhala ndi pakaundula amene dzina lawo mulibe. Aedi Banda anafuna aonetse ngati kuti chifukwa choti dzina la Secretary General sililimo mu kaundula amene ndiye kuti zotanthauza kuti chipani sichitenga nkhani imene ya register mwa serious. Tinaliuza bwalo kuti ndi cholinga cha malamulo a Political Parties Act kuti membala wa chipani azikhala mu register aliyense and chipani chidakhazikitsa kaundula wa mamembala. Izi zikudza patangosala masiku ochepa kuti chipani cha MCP chichititse msonkhano wake waukulu pa 8 mpaka pa 10 August. Izi zikutanthauza kuti zotsatira za mlandu ku bwaloli zikhala zofunikira patsogolo la chipanichi. Popitirira ndi nkhani za ndale, chipani cha People's Development Party PDP chatidzachititsa msonkhano wake waukulu ku Blantyre kuyambira pa 13 mpaka na 14 September ndipo anthu akapikisana pa mipando yonse kuphatikizapo wa mtsogoleri. Mneneri wa chipanichi Rhodes Msonkho walengeza izi pa msonkhano wa atolankhani omwe anachititsa ku Lilongwe lachinayi. George Kalungwe ali ndi ripoti. Ansonkho ati ayika 1.5 million kwacha ngati ndalama yokuti opikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipani apereke ndi 1.3 million kwacha pa udindo wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani. Iwo ati ayika ndalama zochepa kuti ofuna opikisana pa udindo wina uliwonse athe kutero maka achinyamata ndi amayi. Amayi komanso achinyamata walimbikitsa tikuwalimbikitsabe kuti abwere akapikisane nawo mipando yosiyanasiyana kuphatikizapo amene mwatchula anzathu amene ali ndi ulumali osiyanasiyana. Titakhala tikukumana nawo ena kuyankhula nawo ena aonetsa chikale chidwi ndipo ife chimene tinachita pa nkhani ya ndalama nchonena kuti tinangoonetsetsa kuti ndalama zathu zikhale zotsika kwambiri kuti anthu mwina akhoza kunena kuti ndikanafuna ndakhala pa director komano ndimene zilili ndikhoza kukwanitsa pa debut. Ndiye kuti konseko tunachita consider kuti anthu ngati amenewo atha kutenga nawo mbali. Chipani cha PDP anachikhazikitsa ndi akondwanira nkhumwa atawachotsa mchipani cha DPP. George Kalungwe, Zodiac, Lilongwe. Standard Bank yati imazindikira kufunika kuyika ndalama zokwanira pa ntchito zachitukuko za zomangamanga ngati gwero lotukulira chuma cha dziko kotero ikupereka thandizo losiyanasiyana pa ntchitozi. Mkulu wa zamalonda ku banki ya Graham Chipande wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene banki imapereka cheke cha 15 million kwacha ku bungwe la National Construction Industry Council NCIC. Ndalamazi ndizothandiza pa msonkhano wa dziko lonse oona za ntchito za zomangamanga omwe uchitike pa 7 mpaka pa 9 August ku Mangochi. Mwazina pofufuza njira zopititsa patsogolo ntchitozi ngati njira yokwezera chuma. Achipande akufotokoza. Fiyo munga ngati Standard Bank tachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tikhoza kupeza mwayi ukakhala nawo pa conference imene akonza anzathu a NCIC pamene akhale akukambirana zinthu zambirimbiri zokhuzana ndi chitukuko komanso ntchito zomangamanga. Mmene maziwira muja ifeyo ngati Standard Bank timayikapo mwini pa ntchito ya chitukuko m'Malawi munomu. Kaya ndikuzera mu ntchito za ulimi, kaya ndikuzera mu ntchito za ukopa alendo, kaya za migodi za mafactory mmene zonsezi zimadalira anthu oti azithandiza kumangamanga zinthu zoti zikhala ndithu zolimba komanso zotetezeka. Takhala tikumaona ngozi zosiyanasiyana maiko ena ndi ena osiyanasiyana komanso takhala tikumakumana ndi ngozi mwina za madzi kaya mphepo ndi tikumafuna tizionesesa kuti zinthu zimene tikumanga zija zizikhali ndithu zolimba zothandiza kuti zikhozanso kumapitira mtsogolo muja. Nokhaso mukuziwa kuti zinthu zambiri zimene timamanga zikaya ndi misewu kaya ndi mabuilding akuluakulu kaya ndi mabridge timagwiritsa ntchito ndalama za anthu a Malawi. Misonkho imene timalipira kumakhala tikusonkha mu njira zosiyanasiyana. Ndi tikufuna kuti ndalama ngati imene monga ya Malawi
izigwira ntchito ndithu moyenerera komanso kumathandiza kupanga support ma structures olimba kuti muna tikamapita mtsogolomo ana athu ndi adzukulu athunso azizazipeza kuti zimene zizi ndi zimene anthu anayamba nombuyo mwathumu ifeyo tingazitengere bwanji kupita patsogolo nkumapanga noma improvements. Malinga ndi mkulu wa NCIC engineer Gerard Khonje pakufunika 100 million kwacha kuti msonkhano utheke ndipo kwambiri utsindika pa njira zokwezera ntchito za zomangamanga zomwe zingakweze chuma cha dziko lino. Thandizo limene talandira kuchokera ku Standard Bank ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Choyamba kusonyeza ubale umene tili nawo. Thandizo limene lili likuonesa kuti Standard Bank ndiyo zipereka malingana ndi mmene amanenera eni ake kuti tikupanga tikuonesesa kuti ziko litukuke kapena pa chizungu driving Malawi's growth. And kupanga kuti ziko litukuke limafunika kuti ndalama zofunikira zipezeke ma projects osiyana-siyana. Koma malingana ndi conference imene takhoza imene yukachitika kuyamba pa 7 August mpaka na pa 9 August kukakhala zokambirana zosiyana-siyana maka zogwezana kuti kodi ntchito ya zomangamanga tingayitukule bwanji, tingapange bwanji kuti tipange zinthu zolimba zooneka bwino zokhalisa, tingapange bwanji kuti Malawi itukuke. Kodi zimene zimavuta ndi chani kuti tikanike kugwira ntchito yo bwino, komanso tingapange bwanji kuti tiyambe kukhoza zinthu kapena kupanga zinthu ku Malawi konkuno pa chizungu innovation. Kuteroko kumeneko kukakhalaso anthu ena amene azikaonesa zinthu zimene akupanga ku Malawi konkuno. Mwachisanzo wina wake anapanga mababu kuti mababu awa basi tisamaguleso kunja. Kodi ntchito ngati imene yoyo tingayipitise pasogolo bwanji. Wina wake anayamba kupanga ma ceramic sinks, masinki aja timaika ku mabafa achizungu. Ndinganena kuti mabafa achizungu osati mapitira tiline mabafa achizungu aja ndithu akupanga ku Malawi konkuno zooneka bwino kwa basi. Tingapange bwanji kuti anthu amene ntchito yawo ipite pasogolo. Abasotu ndipo mamavero pankhani msabatayi koma tisanasiyane tentoneso zina mwa zomwe tinali nazo. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Unduna wa zaulimi watiposa chedwa okhazikitsa mgwirizano ndi kampani zomwe ziperekere fetereza wa mndondomeko ya AIP ya chaka chino. Bwalo lalikulu lidzagamula pa 6 August ngati lipitirira kapena ayi kumva mlandu omwe chipani cha MCP akuchidzudzula poletsa anthu ena kupikisana pa mipando. Ndipo chipani cha PDP chichititsa msonkhano waukulu ndi kusankha adindo pa September 13 ndi 14 ku Blantyre. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com ndipo munali ndine Happy Mzembe. Zikomo pokhala nafe. It's going to be the most extraordinarily emotional moment. She certainly has everyone's attention. She's made a slow start here. She came out ready to go. She's got the world record and she has the world too. This Olympics, we're celebrating the gold in all of us. Stay connected to GoTV to watch our athletes go for gold in the Paris 2024 Olympics. Only on Supersport. GoTV. Love it. Lamulo latsopano la malo likupatsa mphamvu kwa nzika za dziko lino kukhala ndi umwinimwini wa malo.
koma kuti izi zitheke nkofunika kuti malo amene tili nawo alembetsedwe mkaundula wa boma kutsimikizira kuti malowo ndi athudi. Mpulogalamuyi a Anthony Zima omwe ndi mkulu woona ntchito yolembetsa malo Land Register